Halo guys, selamat datang di channel Like Duba Studio. Hari ini kami akan mengupas salah satu case jenayah paling mengerikan dalam sejarah Amerika Syarikat. Case ini melibatkan seorang pelaku yang dikenali dengan pelbagai nama, Visalia Ransacker, East Area Rapist, dan akhirnya Golden State Killer. Golden State Killer adalah nama gelaran yang diberikan kepada Joseph James DeAngelo, seorang bekas pegawai polis yang dikenal pasti sebagai pelaku bagi siri pemerkosaan dan pembunuhan yang berlaku antara tahun 1974 hingga 1986. Dalam tempoh tersebut, DeAngelo bertanggung jawab atas sekurang-kurangnya 13 pembunuhan, lebih daripada 50 pemerkosaan, dan 120 rompakan di pelbagai wilayah di California. He pried open the back door and entered the bedroom of a 32-year-old Danville woman. With a serial killer on the loose, fear and terror gripped California neighborhoods for years. DeAngelo memulakan jenayahnya di Visalia sebagai Visalia Ransacker. Dia terkenal karena masuk ke rumah-rumah dan mencuri barang-barang kecil. Dalam tempoh ini, dia melakukan lebih daripada 100 pencurian. Namun, apa yang lebih menyeramkan adalah cara dia masuk ke rumah mangsa, seringkali melalui tingkap atau pintu belakang yang tidak berkunci. Dan kadang-kadang dia mengintip mangsa sebelum bertindak. My dad went and bought a gun, and he would load it every night and put it under his pillow. It's our pleasure to call him defendant. Pada tahun 1976, dia bertukar menjadi pelaku yang lebih ganas, dikenali sebagai East Area Rapist di Sacramento. Modus operandinya melibatkan masuk ke rumah mangsa pada waktu malam, mengikat mereka dan melakukan kekerasan seksual. Dia seringkali membawa senjata seperti pisau atau pistol. Malah kadang-kadang mengancam untuk membunuh mangsa jika mereka tidak menurut. Police say the killer committed at least 12 murders, 45 rapes, and dozens of burglaries across the state in the 1970s and 80s. Victims ranged in age from 13 to 41, and he often took souvenirs like... Seiring berjalannya waktu, DeAngelo semakin kejam. Tahun 1978 menjadi titik perubahan ketika dia membunuh pasangan Brian dan Kathy Maggio yang melihatnya beraksi. Ini adalah pembunuhan pertama yang disyaki dilakukan oleh East Area Rapist, yang kemudian dikenali sebagai Original Night Stalker di kawasan selatan California. Selepas pembunuhan Maggio, DeAngelo melakukan siri pembunuhan yang lain lebih mengerikan. Di antara tahun 1979 hingga 1981, dia membunuh sekurang-kurangnya 10 orang di Santa Barbara, Ventura, dan Orange County. Modus operandi pembunuhannya seringkali melibatkan memecah masuk ke rumah mangsa pada waktu malam, mengikat mereka, dan membunuh mereka dengan cara yang kejam. Polis selama bertahun-tahun mengalami kesukaran untuk menangkap DeAngelo. Walaupun terdapat banyak saksi mata dan bukti, teknologi pada waktu itu belum cukup canggih untuk mengenal pasti pelaku. Polis menggunakan pelbagai kaedah penyiasatan, termasuk membuat profil psikologi pelaku dan menjejaki setiap petunjuk yang ada. Pada awal tahun 2000-an, kemajuan teknologi DNA memberi harapan baru kepada penyiasatan. Polis mula mengkaji semula bukti-bukti lama dan menemui hubungan antara pelbagai jenayah yang dilakukan oleh DeAngelo. Mereka mendapati bahwa DNA yang ditemui di tempat kejadian pemerkosaan East Area Rapist sepadan dengan DNA yang ditemui di tempat kejadian pembunuhan Original Night Stalker. A newly formed cold case unit in Orange County took never-before-tested DNA samples from similar crime scenes where victims were raped and murdered. The detectives made a startling discovery. 2 other homicides in Irvine and killings on the Central Coast were linked, but no one knew who was responsible. Pada tahun 2018, berkat teknologi pencocokan DNA dengan pangkalan data keturunan, Joseph James DeAngelo akhirnya ditangkap.
Ini berlaku apabila pihak berkuasa menggunakan DNA dari tempat kejadian jenayah dan mencocokkannya dengan pangkalan data keturunan untuk mencari ahli keluarga yang berkemungkinan berkait dengan pelaku. Proses penangkapan D'Angelo bukanlah mudah. Pihak berkuasa memantau aktiviti harian D'Angelo selama beberapa bulan sebelum akhirnya menangkapnya. Mereka mengambil sampel DNA dari objek yang dibuang oleh D'Angelo dan membandingkannya dengan DNA dari tempat kejadian jenayah. Hasilnya menunjukkan kecocokan yang sempurna. Pada perbicaraan tahun 2020, D'Angelo mengakui perbuatannya dan menerima hukuman seumur hidup tanpa kemungkinan pembebasan bersyarat. Perbicaraan ini memberikan keadilan kepada para mangsa dan keluarga mereka yang telah menunggu selama bertahun-tahun. Semasa proses perbicaraan, ramai mangsa dan keluarga mereka tampil memberi keterangan. Mereka berkongsi bagaimana kejadian-kejadian mengerikan ini telah mempengaruhi hidup mereka. D'Angelo hanya duduk diam di kursi pesalah tanpa menunjuk sebarang emosi. Golden State Killer tidak hanya meninggalkan jejak jenayah yang mengerikan, tetapi juga menunjukkan betapa pentingnya teknologi dalam mengungkap kebenaran. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi untuk terkini dari kami, Black Luba Studio. Terima kasih guys.